Hello, hello. Hello, hello. Halleluiah. Jesu min manpha na la hi. Jesu min manpha na la hi. Dahna gimna tate aw. Dahna gimna tate aw. Hehnem nuamna hong pia ding hi. Hehnem nuamna hong pia ding hi. Na paina peuh ah keng aw. Na paina peuh ah keng aw. Min manpha ngai mahmah. Leitung mite lamdekna. Min manpha ngai mahmah. Vantung ah lungdam nuamna. Jesu min na kem tawntung hi. Jesu min na kem tawntung hi. Galngam kim kidalna. Galngam kim kidalna lum. Ze-etna'n hong kimkot ciangin. Ze-etna'n hong kimkot ciangin. A min siangtho suangin. A min siangtho suangin thum. Min manpha ngai mahmah. Leitung mite lamdekna. Min manpha ngai mahmah. Vantung ah lungdam nuamna. Jesu min a manpha mahmah. Jesu min a manpha mahmah. Bangzah i lung hong damsak. Bangzah i lung hong damsak. Hong sat ciang ama ang sung. Hong sat ciang ama ang sung. Ama la i sak lai. Ama la i sak laitak. Min manpha ngai mahmah. Leitung mite lamdekna. Min manpha ngai mahmah. tungah lungdam nuamna. Lamtawng vantung i tun ciangin, Jesu khe ah i bok, Jesu khe ah i bok ding. Kumpi khempeuh tung kumpi ci. Kumpi khempeuh tung kumpi ci. Ama mai-ah i bia ding. Ama mai-ah i bia ding. Min manpha ngai mahmah, leitung mite lametna. Min manpha ngai mahmah, vantung ah lungdam nuamna. Jesu min a manpha mahmah. Jesu min a manpha mahmah. Bangzah i lung hong damsang. Bangzah i lung hong damsang. Hong san ciang ama ang sungah. Hong san ciang ama ang sungah. Ama la i sak laitak. Ama la i sak laitak. Min manpha ngai mahmah, leitung mite lametna. Min manpha ngai mahmah, vantung ah lungdam nuamna. Jesu min na kem tawntung in. Jesu min na kem tawntung in. Galnamkim kidalna. Galnamkim kidalna lo. Ze-etna in hong kimkot ciangin. Ze-etna in hong kimkot ciangin. A min siangtho suang. A min siangtho suangin thum. Min manpha ngai mahmah, leitung mite lametna. Min manpha ngai mahmah, vantung ah lungdam nuamna. Lamtawng vantung i tun ciangin. Jesu khe ah i bok ding. Jesu khe ah i bok ding. Kumpi khempeuh tung kumpi ci. Kumpi khempeuh tung kumpi ci. Ama mai-ah i bia ding. Ama mai-ah i bia ding. Min manpha ngai mahmah, leitung mite lametna. Min manpha ngai mahmah, vantung ah lungdam nuamna. Tuni Nu Dim Luang Hawm tawh biakpiakna a kipan lam hi ni in ah, Pasian hehpihna tawh ei pawlpi sung hi leh khuasung hi leh ken i tengah pai thei dingte lakah thusia lasia om lo in ah, Pasian hehpihna tawh hun nuam khat Nu Dim Luang tungtangah hehnem khawm thei dia hun hong pia i Pasian tungah lungdam thu kong masa hang. Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, tua khit ciangin ah youth pastor in ah hun a thungetna neisak ding cih kigen khol ni. Deihsak thungetna Sia Tung Mission Secretary na, Mission Pastor pa nang neisak ding. Thu zaksakna pen inntek lam pan ah a om zahzah lasak nading om le zong lasakna amau hong kisam suak le cih a gen khol ni. Lai Siangtho Job a lian 14 a neu 5. Ama nuntak tan ding kisehkhol a, a nuntak ding kha bangzah kiciangtan khin hi. Nangmah in na ciangtan khin a, kikhel thei lo hi. Tuni-in ah Nu Dim pen mihing lam pan ah hong nusiat ding i lamet hun zong om kha mai ding hi. Ahi zong Pasian geelna le Pasian ciangtanna tawh kizui-in ah zani-in ah hong nusia ahih manin ah tuni-in ah Pasian kammal a tangtungna Nu Dim tungah i muh manin ah tham lo le Nu Dim mahmah zong haksatna, thuaknate ngaihsut ciangin ah genthei mahmah in ah na khempeuh Pasian ei a ding a hoih pen hong geelsak hi ci a, dah le kapte khempeuh kihehmet zawh ding thupi mahmah ding hi ci tua a kigen nuam hi. Tuna hun a thungetna sam pah ni. Thungetna nei ni. A nungta tawntung a vanglian kong biak uh Topa Pasian, ka it mahmah uh hi Nu Dim nuntakna, Pa Pasian aw, tate ahi zongin u le nau, beh le phungte in itin ahi thei zah in ah dam nading lunggulh in zato minthangte zuan kawikawi in ah pawlpi sung panin ah Topa nangma nasemte in zong a hun zui in ah Topa dam nading lunggulh in thu ngetsak in hi mah ta leh, den a ka sak uh na kammal om mah bangin Topa aw, nuntakna kote khut sungah om hi lo in ah nangma ciangtanna a tung Topa Nu Dim nuntakna nong laksak khit nungah Pa Pasian amah tawh a nunung pen Topa hehnepna, biakpiakna ama luang tawh nei khawm ding ka hih manun ah Pa Pasian hong nusiat tate ahi zongin, pawlpi ahi zongin, veng le pam u le nau tungah Pa Pasian nangma geelna a tangtunna Topa hong telsiamsak inla, thuak dan, puak dan hong siamsak a, hih hehnep hun sungah Topa Kha Siangtho in ah a kipulak ding na kammalte ahi zongin ah Topa hun khempeuh hanmual tungah nong kithuahpih ding lunggulh in Jesu nangma min suangin ka hun khempeuh na khut sungah ap in thu ngen ung, Pa Pasian aw. Inntek lam pan ah thu zaksa diak sam zahzah thu zaksak naisak ni. Sam kiu teh ci maw. Khai le tuni-in ah hih lai mun san takah Nu Dim dal a hong pai khempeuh tungah masa penin lungdamna lianpi hong ko masa ing. Tuni hong pai khempeuh na thaman uh Topa'n hong kip ciat ta hen. Ci ni, tua ciang lungdam kohna mipi tungah maw. A ciangin ah hih banga amau pen Tonzang pan galtai a hong paisuk uh hi-in ah nungkum tu bang hun mah hong tungsuk ci ni. Hong tun ciangin ah tua bangin innsap kul maw ka hih tak ciangah hih lai-ah innsap le zato kah thuah, zato kilak zel, lum zel, dam zel pha loin inn a ciah. Tua tawh kithuahthuah in Zangkong va pai in ah, Zangkong a tun ciang ua Zangkong pan a a sum uh hon khat tawh matpongten thum tawh cih khawng min laksak in, a sum uh la bei lai, a cina uh la dam tuan lo hong ciah. Tu lian bangah zong matpongten a bawl nai lo hi-in ah, hih bangah a om bilbial kawmkal ah tua hong sih nading natna pen Wesley-ah kha khat val va lum in ah, tu panin ah zan zingsang lam in ah hong sihsan hi cih tu mipi in i tel ding thei ing, deih ing. Amah natna pen sunglam damlohna hi-in ah, cancer hi cih a tel lo a thei lo kha i om le maw, cancer natna tawh hong nusia hi ci-in ah i theih ding ah deih hang. In ah mi dan in ah lai khawng hong en nong dih ka hi ve. A tel lo cih nai lo in lai a en leng cih khat maw. Hang a kam pha le mu pha lo thei lai hang ei. Ahih tak ciangin ah hih inntek nu pen Nu Dim hi-in ah, Lian Khan Dim hi-in ah, hiah a man en leu cin ah a man tawh kibang lian lel sa hi. Amah maw, a man tawh kibang lian a Lian Khan Dim hi-in ah, a pasal pen Pau Khan Suan hi-in ah, a pasal hong nawtsiat bel sawtpi hi. A kum lian tel keng. Tua ahih manin ah amau ta nih bek hong nei in ah, tanu nih bek hong nei in ah, a tanu u zaw pen Lia Cin Sian Huai hi-in ah, a nau zaw pen Lia Niang Ngaih Hau. Tanu nih nei hi cih tu-in amau hiah om hi. Hi in ah, tulai bel kipil le a pil tam lua. Ahi hangin ah a theite in nana thei lel un la, a thei lo kha i om a, a thei nuam kha i om khak le ci-in ah hong gen mawkmawk ding hi ing ei. Ama hong nusia Nu Dim i unau teng le a pasal i unaupi teng maw, a tate teng bel gen khin ziau ni. In tu kong gen tak ciangin ah a kisam lai om le zong, a gen pan a tel lo zaw hi ci-in ah nang maisak un la. A thei lo kha i om zenzen le, aw, amau ki-unau maw ci-in ah nana ngaihsun leu cin cih khat ka lungsim ah om maw. In ah a pasal i sanggam suapih laigui zom pen Pa Pau Khan Suan te unau tengah a u pen uh Ciang Khua Cin hi in ah, a nihna Cing Suan Ning hi in ah, a thumna Nian Khan Cing hi in ah, amau bel si khin, tua teng bang si khin maw. Tak ciangin ah a lina Suan Khan Thang hi in ah, amau a innkuan un tu laitak Malaysia om. In ah ngana Pau Khan Suan, inntek i a pa uh maw. Ciangin ah gukna Thang Khan Do. Thang Khan Do pen tun hih lakah om lian ei. Pawlpi mah hi ci maw. Tak ciangin ah sagihna Suan Ho Lal, a nau tum pen uh hi ci, tua teng, a pasal i unaupi teng ci ni. Nu Lian Khan Dim i unau tengah a u penpen Niang Hau Don. Tak ciangin ah Lian Khan Dim, inntek nu hi pah maw. Tak ciangin ah a thumna Sian Muan Cing. Tak ciangin ah Sin Khan Khai hi in ah nungkum in ah hong nusia khua. Tak ciangin ah ngana ah Thawng Hen Vung hih lai-ah om, ei pawl mah hi. Ciangin ah gukna ah Sing Sawl Mung, Pa Mung Sing Sawl Mung, Veng Uk, tak ciang biakinn ah RP, puan vam che cha sil nga, lukhu a hoih lua pa khat hi ci maw. Tu nong na theihpih leu cin ah Pa Sing Sawl Mung tawh amah laizom siset hi ei maw. Tak ciangin ah a nau, a nuai-ah sagihna ah Pau Khen Lun hi in ah sawt pian khom khat in ah hong nusia hi ci, tua teng bang i tel ding ah deih pak hangin amau unau a cian lai mi thum pen ei pawl ah om kha uh hi ci maw. Thum ka cihte nih hi zaw thei uh a kei. Tuate pawl khawng pen tel mahmah dia maw. Tak ciangin ah lungdam kohna pen gen vanglak leng i gen ding tam lua in a kawm khawng a, ahih kei leh a thupi lua a dawk veva khawng kigen kha lo thei e maw. Tua hi tak ciangah ken a lom khawng a hong suah mai dih kei ve. Tua hi ciangin ah, ka bang gen kha kei e ci duakduak lo ding maw, ko lo kei. Tua a lom lakah kei zong a pa hi ngei na ci ziau dia. Tu hi leh i lungdam, i lungkim cih kigen masa nin. Tuni hong pai khempeuh pen a lungdam huaina khat ah khut tawi hong keng ciat a, sihgalna hong keng ciat ahih manin a vekpi uh tungah ka lung uh dam hi cih hong gen nuam hi. Hih sihgalna tawh kisai pen 1000, 2000 pana pat 1000, 2000, 3000 donga hong tawi teng pen laibu sungah om ahih manin ah hong gen nawn lo ding hi ing cih maw. Tu na theih nop uan, na tel loh khak na om zenzen le hong kan leu cin hua laibu sungah na min uh kikhum ding hi, na piak zo tawh cih khat kizasak hi ning in ah. Tuni a sia hong gal khempeuh tungah lungdam. In ah Zangkong a pai un ah, Zangkong zato a pai un ah, a pa uh unaupih, inntek nu i a pate uh a ki-unaupih Nu Lian Sian Cin a cih a sanggamnu Zangkong ah na na om ahih manin ah tulai mun santak amau zong zin tun den in ah, vaksuk vaktohna zato kahna khempeuh amau na na makaih in ah, taxi zong sap kul zel in ah, na sum zong na na hawm zel kha mai thei maw. Ahih tak ciangah tu teng khempeuh zong Nu Lian Sian Cinte tungah nakpi takin ah lungdamna tu hi panin ah pulak nuam ing cih. Tak ciangin ah a na nung lamah gen leng zong sitsit leng kimang ngelek thei ciangin ah zing ciang upate siaten a nai ding hong gelsak hen la, CC bup mah tawh hiah thugen khat bawl kik ni cih hun gelna khat nei ka hih man un ah, hehpihna tawh hih mandate sabuai, tutphah cihte pawl pen zingah zang lai thei leng cih hong ngen ung maw. Tu hong zasak ing ei. Inah a zato kah lai-a Zangkong pana a huhna a na pia teng neukha hong pia hong gen ning. I al khak lo om dei manah hih pen kei zon hi lo ahih manin hong kipia lai sung pan hong simkhia hi ci maw. Sanggam u le naute nong na tel un. A pa kha lo om in khasia kha leh ka cihna tua banga hong gen khol hi maw. Tua ahih manah pawlpi paninah sum teng 10 sitset tawh siang gal hi cih a kuamah khempeuh hih lang pai tengin nong telpih leucin cih khatna gen nuam hi. Tua khit cianginah US panah Pa Go Khen Kap, Go Khen Kap pen inntekte i a tupa uh hi maw. A tu hinah aman teng 5 tawh na na ve hi, Zangkong zato kah lai uh na maw. Hih lungdamna hong gen ning. Tak cianginah USA mah om Mualpi Vontawi paninah kikoi ci don uh ahi tam, a kipiak zawh zah ciat uh ahi tam, fund sum pana zang uh ahi tam cih thei keng. Huhna panin, Mualpi Vontawi paninah teng 40 le teng 6 tawh na veh thei uh hi. Cianginah Pa Cin Deih Piang inah teng 3 tawh na na veh hi ci. Cin Deih Piang pen hih lai-ah om maw. Cianginah Tamu pan teng 7 tawh min na na veh ci ni. Ken a min thei lo. Kei zong om lo. Ai cia min veh hi lian hi. Inah Zangkong pan khuapih tengin, Zangkong pana khuapih kipawlna hi loin Zangkong a om khuapihte pawlkhat in khuapih tengin ci ni. I pau i khelh lamlam le nong na maisak zia un la. Tu tengin pen teng 7. Tamu pana teng 5 hi zaw ei maw. Tamu pana teng 5, Zangkong pana khuapih tengin teng 7. Cianginah USA om Sia Sen Pu inah teng 2 na na khak inah Tonzang pana Nu Mang Khan inah teng 1 na na khak inah, cianginah Pa Pau Khan Kim inah 10000. Tak cianah Pa Suan Pu in zong teng 1. Tua bang teng tawh a nat kivehna, nat vehnate pen hih sungah kikhum kha lo ahih manah tu hong gen hi ci maw. Hi hen la. Cianginah Kawlzang a a teng Mualpi khua kipawlna paninah inn tu ciangciangin inn 150 le a val deuh khat hong tung khin in maw. Tu tengin pen inn khat antangpi khat le tangka 200, 2000 ta. Tu teng tawh siang gal ahih manah khuapih tuipih khempeuh tungah zong lungdamna hong ko ing. Cianginah Kawlzang a teng mah hi Hatzaw beh kipawlna paninah ko bel Hatzaw hi ngei maw, inntekte bel Hatzaw hi ngei maw. Kilai leng bel lel thei nung ni kei bel ka Hatzaw ka maw. Hatzaw hun bel om kawikawi sa me maw. Inah Hatzaw beh kipawlna panah sum 50000 tawh siang gal ahih manah nakpi takin lungdam hang. Cianginah Tonzang, Tuitum, Tungtuang paninah beh kipawlna paninah amau fund sum na na nei inah fund sum bei nai lo ahih cianga a zau a kikhen ta leh a gal phot lo phamawh ahih cianga ci-in maw. Tu paninah teng 1 tawh hong gal uh hi cih tu lungdamna ko hang. Inah den cianginah sigui khenkhang dih hanga, hana a pai om dih, a pai lo om dih. I lian hi dih. Ai a kikhen hi lo. I omna kibang lo dih maw. Tua i tak cianginah hana pai lo tengin hih lai-a tengin ankuang na om ding hanga, a pai khempeuh inah cidam takinah hih lai hong ciah kikhen la, hong tun tak uh teh an hong nekpih un cih. Tuni a siang gal khempeuh an ne ni ci-inah hong zasak hi. Tua leh tuni a i nek dih kuan bangci dana a piak hi dih hiam cih i theih nop zenzen lo maw. Inntekte inah vok khat. Inah hih Pa Thang Khan Do inah vok khat. Vok nih nek sawm hang cih maw. Cianginah thugen pen sawt lo leh kipak tapha lo inah a tomte siam kisa lo mahmah, letsong kipia tuan lo. Cianginah kei zong letsong kipiak loh dih hang, siam lam ut nong kei cianga a hialhial hi ta kei. Tuni inah hong pai khempeuh pawlpite ahi zonginah, khuapih tuipih, beh le phung, veng le paam, hih lai mun sat a hong pai khempeuh tungah lungdam hong ko phapha ung cih tua ciang tawh lungdam kohna a gen to hi mai leng. Inah kei thugen a man liang cianginah Huai le Nia Hau inntek nungak gelin a la deih mahmah uh Siamah Cing Tom inah hong saksak dih hi. Kei man ciang tuh hong sam suak pah hi ning ei. Inah bangbang a piang ta zong inah leitung a sihna pen a tun loh phamawh. Ei teng zong nak sih lo dia hakhak phot hi ve. Tua hi tak siang a, a hak mawh tata si baih zaw lai. Neu hak pian ve maw. I thiai thuai pian leng kisi hak hi. Tua hi tak hak mawh kei un. Na zong limit lo lo dia maw. I mi tin hong puksak baih mahmah hi ciang a. Mi khong net vua le neu vet mahmah dia. Ci dia di. Ai a sim moi lo dia maw. Tua hi man na i om dan siam mahmah na. Ei, kei zong ni khat ni ta nak pai lo ve vang aw. Dena khat hong pai in a lawmte khat hi hong gen dah ning e leh. Ci leng bel lo a hoih hi ve maw. Ai hong gen sawm teitei kei ve. Mi khat si in tu pen tui taih ci mawk ahi ve. Tui kha ngaih ciang a tui na taih hi ci. Mi khat hong pai pen a laisai a zui dih hong sang e. Ka ci la man na pauh lua. Ko kia tui khang kei aw ci nong ei ve. Tui na khang veve thei dei. Ci dan natna pen kilawh ta kei leh ei tunga a lulua piang tawm ziauziau ve maw. Inah zato khawng a si dih a ngakngak te hauh si hak zawsop in a si lo dih i cih tata peuh si e ngang mawk ahi ve maw taw. Si baih zawsop thei mawk hi cih tu pen tel ni. Tuni a sigal tengin hehpihna tawh kei zong nak si mahmah dih hi cih a tawpna hong gen ning in tunah la Siamah Cing Tom a sam pah hi ni, lungdam ei.